Rouzig niverenn 296 297. Da-unan, tres ur pesk. Kas da dresadenn deomp, ur profig 'vo kaset dit. Ha setu ur peskig, lak livioù ha kinkl anezhañ. Ur pesk. Anv, anv-bihan, oad, chomlec'h. Troioù-kaer Rouzig. Kae da aveliñ da benn. Rouzig, brav eo an amzer, kanañ a ra al laboused. Kae da aveliñ da benn. Perak mont 'maez? Sellet 'm eus ouzh videoioù diàr-benn an natur ha kan al laboused a-hed an deiz. Koulz ha pa vijen bet er-maez ez eo. Marnaoniet on. Traoù lipous 'peus fardet evidomp? Perak keginañ? Sellet 'm eus ouzh videoioù keginañ a-hed an deiz. Koulz ha pa 'm bije keginet ez eo. Istor. Lulu hag ar glazarded. Skrivet ha treset gant Olivier ar Gall. Tomm-tre eo an amzer hiziv. Krazañ a ra, re domm eo din. N'eus lec'h ebet evit disheoliañ amañ. Ha du-hont, pell-mañ ar stêr. Unan eus ar glazarded a zigas ur grogenn graoñ dezhañ. Evidon eo ? Hi, re vras eo an tok-mañ. Ur glazard all a zigas ur vleunienn dezhañ. Hoho, re vihan eo. Hag ur sivienn. Sploch! Hopala, re vlot eo homañ. Hag un tok-touseg. Youc'hou, un tok a-zoare eo. Douget eo Lulu gant ar glazarded. War-raok, kit! Deomp betek ar stêr. Ha bec'h d'an dour fresk. Sikour Helios da vont betek an enezennig en ur dresañ pontoù etre pep roc'h. War pet roc'h e ranko lammat. Pourmenadenn ar c'had, skrivet gant Morgan Le Coz ha skeudennaouet gant Mosca. Emañ Telo ha Rozenn o pourmen er c'hoad gant o mamm. Ah, glav a ra, eme Delo. Rez ket biloù, eme mammig. Ur c'habell zo war da vantell. Cheñchet 'vo da zilhad gleb er gêr, met bremañ ket ur c'hoari. Galoupomp betek ar roc'h vras, eme Delo. An hini kentañ a erruo 'no gounezet. Un, daou, tri, ha daou redek a reont ar buanañ posupl. Ha mont a ra ar maout gant Rozenn. Youc'hou, gounezet 'm eus emei. Pignat a ra Telo war ar roc'h. Ya, met sell 'ta Rozenn, an hini brasañ on. N'out ket, ganet on just a-raok, a lavar Rozenn. Pff, ur farsadenn oa. Ha c'hrozmol ar paotr, goût a ran mat alato. Gervel a ra mammig ar c'heveled. Peoc'h ho taou, deuit buan, ha sellit. Ur c'had zo o lammat dreist kef ur win. Pell 'mañ bremañ al lon, met gwelet a reont-eñ memes tra. Bamet eo ar vugale. Ar wech kentañ eo dezho gwelet ul lon gouez e-kerzh ur bourmenadenn. Heuliomp anezhi. Ma trec'h he deus laosket roujoù. Youc'hou ! Ya, aze, gwelet a rit? Piv 'neus c'hoant da dennañ ur foto? eme mammig. Me, eme Dello. Kemer a ra ar benveg ha klask a ra al lec'h gwellañ da dennañ ur foto. Treiñ a ra davet e c'hoar evit tennañ he foltred. Setu, dalc'het vo soñj eus ar bourmenadenn-sen. Pourmenadenn ar c'had e vo. He, n'on ket ur c'had, eme Rozenn, feuket un tamm anezhi. P'emañ he breur hag he mamm o c'hoarzhin asambles. Ma, leuskel a ran ac'hanoc'h a-henn ma n'oc'h ket gouest da baouez da jikanañ. Forzh penaos, emañ alc'hwez an oto ganin. Ha buan-tre e redan, eme mammig. Echu. Souezhadenn. Laboused da lakaat a-istribilh. Ezhomm 'po da gaout ur follenn baper, ur sizailh, peg, kreionoù liv, un nadoz. Un. Liv ha didroc'h al laboused. Daou. Pleg an divaskell a-hed al linennoù ha peg anezho ouzh ar c'horf. Tri, gra toulloù gant an nadoz ha lak un neudenn da dremen enno. Stag da labous ouzh ar pezh a gari. Kas foto da laboused deomp, ur profig 'vo kaset dit. War hent al loened. Ar sili liorzh. Geot hir e strad ar mor ? N'eo ket. Ur peskig hag a vev plantet en traezh ez eo. Graet e vez ar silienn liorzh ac'hanon, peogwir e tennan d'ur c'heotenn hir. Abaoe m'on bin tout emaon o chom er memes toull hag e chomin amañ a-hed ma buhez. Evit debriñ n'eus nemet digeriñ ma genoù d'ober. Lonkañ a ran al loenedigoù munut-tout a vez kaset din gant ar redoù-mor. Pa santan un dañjer bennak e hastan da guzhat em zaol hep chom da dortal. Rekipe. Ur skañvadell sivi. Ezhomm 'po da gaout 400 gramm sivi, 100 gramm sukr, ur sitroñs, daou wenn vi, pemp sañtilitrad warn-ugent dienn. Un. Gwalc'h ar sivi ha laosk anezho da sec'hañ ur pennadig. Daou. Gwask ar sitroñs. Tri. Er frikerezh, drailh 'sambles ar sivi, ar chug-sitroñs hag ar sukr. Pevar. Bazh an dienn en ur saladennaouer bras ha diskenn ar meskaj sivi-sitroñs-sukr enni. Pemp. Bazh ar gwinvioù, betek ma teuio da vezañ ur skañvadell ha diskenn anezhi er meskaj sivi. C'hwec'h, lak ar skañvadell e pozioù bihan ha laosk er yenerez div eurvezh d'an nebeutañ. C'hoari, sell pizh, an anv, klask er skeudenn, ur maligorn gant un taol-heol, ur c'hrank bigorn o kouronkañ. Ul labous beg lipous. Ul louarn o c'hor ur c'houskig. Pemp krogenn. Dedennet-bras eo gedon ar c'hoad gant ar sach-blev a zo etre Rozenn ha Thelo. Ha kae 'teus an nav gad a zo kuzhet er skeudenn ? Enklask. Sikour Ayana da ziluziañ kudennoù he mignoned. Demat, met petra a c'hoarvez ganeoc'h ? Konogan an hini eo, ne gav ket mui plas kampiñ e familh. Arabat dit kaout aon. Sikour a rin ac'hanout, Konogan. Gant sikour un nebeud titouroù e kavi pelec'h 'mañ teltennoù Konogan hag e familh. Kav an titouroù-mañ en ur ober ar c'hoarioù. An draezhenn, an dachenn c'hoari, ar c'hoad. Titour un. Chañs en deus Konogan. Staliet eo bet an teltennoù e-kichen. E-kichen petra ? Vigoud e vo dav dit kaout ur sammad par da eizh. Titour daou. Vigoud Petra zo e-kichen teltenn Konogan hag en deus dihunet 'nañ ar mintin-mañ, liamm ar pikoù. Ha setu, a-drugarez d'an titouroù e c'helli kaout plas Konogan hag e familh. Ne chom nemet tresañ an hent d'ober. Gourc'hemennoù, deuet eo brav ganez. Respontoù, titour un, ar c'hoad. Titour daou, ar c'hilhog. Al lec'h kampiñ zo e-kichen ar c'hoad hag ar c'hilhog. E-lec'h m'emañ an teltennoù melen ha gwer. Sikour Glazik ha Ranig da vont d'ar gêr en ur dapout ar pemp c'hubuenn. Seizh diforc'h. Seizh diforc'h zo etre an div skeudenn-mañ. Ha gwelet a rez anezho? Responchoù. Ar sac'h-kein, ar gorzenn zour, div c'har ar ran he deus splujet, al loar zour war penn ar ran, daoulagad ar ran zo o lenn, askell ar valafenn, al loenig e-kichen ar pesk. Liamm an delioù a ya asambles. Ha kaout a ri ar seizh diforc'h a zo etre an div skeudenn-mañ? Respont. An disglavier. Ar skerp war ar c'hog. Chakad ar vantell c'hlav. Ar blouzenn e beg ar vuzhugenn. An tog-touseg war an daol. An tog-touseg ruz e traoñ ar skeudenn. Ar pikoù a zo war an tog-touseg a zo a-gleiz. En em gollet eo Eureuchennig er c'hoad tokoù-touseg. Sikour hor mignonig da adkavout e hent da vont d'ar gêr.